Бер кусты шундай һорау биргән. Дин юлына бассам, һакал үстерү мотлакмы? Кусты, мына шулай итеп әйтәбез һиңә. Әгәр һин Алла Тәгаләнең барлыгына, берлегенә, уның фәрештәләренә, китапларына, пәйгамбәрләренә, кыямәт көненә, кадергә һәм ислам диненең өркөннәренә ышанаһың икән, һәм намазга басканһың икән, тимәк һин диндәһең. Теге я был эште әгәр һин эшләмәйһең икән, мәсәлән, күп мөселмандар һымак һакал үстермәйһең, әйтәйек, ниндидер теге гөнаһтарҙы әле ҡалдыра алмайың, белмәйем, мәсәлән, тәмәке тип әйтәйек, шуның һымак гөнаһтарҙы әле ҡалдырмағаның икән, барыбер һине беркем дә әйтмәйәсәк диндә түгел тип. Сөнки әгәр кеше имандың шарттарын, исламның рөкөндәрен ҡабул итеп намазға басҡан икән, беҙ ундай кеше тураһында ул дин юлында тип әйтәбеҙ. Бары тик теге һакал үҫтермәгәне генә өсөн кешене мөселман түгел тип беркем дә әйтә алмаясаҡ. Тик шул ғына нәмә һине тота икән, икеләнеп торма, намазға бас. Һиңә беркем дә көн һайын килеп һакал үҫтереп тип бәйләнеп йөрөмәйәсәк. Исламдың ғәмәлдәре күп ул. Бөтәһендә бер юлы тотоп алып булмай. Кешеләр яйлап ҡына йылдан йыл ғына үҫешә диндә. Аңлайһығыҙмы? Һәм бер кеше лә ни тиклем диндә күпме йөрөһә лә ул әйтә алмай, мана мин ислам диненең бөтә мотлаҡ булған нәмәләрен үтәп бөттөм тип. Һәр бер кеше ниндәйҙер эште барыбер ҡалдыра. Шуға икеләнеп торма, теге һакалмы йәки башҡа ниндәйҙер бәләкәйерәк мәсьәләләр һине тотоп килә икән, был һиңә теге ниндәйҙер ҡурҡып торорлоҡ нәмә булырға тейеш түгел.